Azul, azul, d rrbeḥ fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi-nni di ɣur-i, ass-k tessnem lemtel-nni umi qqaren: "Sizdeg axxam-ik, ur teẓriḍ wara d-ikecmen, siẓed lmakla-k, ur teẓriḍ wara t-iččen." Tebɛed-iyi-d à la fin, ad teẓrem ayɣer i wen-d-nniɣ akkagini. Dagini ṭṭfeɣ tibṣelt, yeɛni dagi qbel ad bduɣ akkagini, ahaw kan arut-iyi-d à peu près acu n l'idée tesɛam, acu ara d-nseww. Ṭṭfeɣ aksum iqeddid, aksum aqdim, slexseɣ-t yakan iḍellaw-nni. Xedmeɣ-as amurṣu n poulet, xedmeɣ-as tibṣelt, rriɣ-ten qlan, après xedmeɣ-as lkurjat, rniɣ-as taṭumaṭict, tabaṭaṭat, taẓrudiyat, ǧǧiɣ-ten ad qlun akk akkenni. Rniɣ-as dagini lmeɛdnus, mačči d lmeɛdnus, d taḥcict n ccerba d lkusbar, ad qlun akken iwata lḥal. Après ad nuɣal ar les épices, acu ara s-nexdem. Dagini qbel les épices, sɛiɣ lubyan-agi n tmurt. Lubyan-agi n tmurt, xedmeɣ-as ar daxel, nettoyiɣ-tt bien, sardeɣ-tt yerkulli. Xedmeɣ-asent, mi d-iḥḍer xedmeɣ-asent akk, nniɣ-awen ad uɣaleɣ ɣer les épices. Les épices xedmeɣ-as lemlaḥ, rniɣ-as leḥwal n tuggit, leḥwal n tuggit, umi neqqar leḥwal n tuggit, neqqar-iten i les épices-nni ixelḍen ras lḥanut, rniɣ-as lkusber iẓdan, taɣenǧawt, isem-is timecṭuḥ, akked tqellist n tɣenǧawt tamecṭuḥt, ara xedmeɣ ciṭuḥ n lkusber, akked ifelfel azeggaɣ, ṭumaṭic n tbewwaṭ. D ayagini ara s-rreɣ les épices. Ǧǧiɣ-ten qlan yerkulli akken iwata lḥal. Bien sûr, mi d-iḥḍer qlan yerkulli, ad s-xedmeɣ aman, ad s-xedmeɣ aman, ad t-merqeɣ, ad s-ɣelqeɣ la cocotte, ad t-ǧǧeɣ. Tura le temps akka aql-i hedreɣ-d, xedmeɣ-d akka. Dagini, deg wass, d lweekend, ssewwayeɣ, kkreɣ-d. Comme l'habitude, Ǧamila mi d-tekker ar tkuzint, bien sûr, qbel ad nessired yerkulli, ad nekcem ɣer tkuzint. Nɛas-as ad xedmeɣ taberkukust. Rniɣ-d lgrata, win ɛas win ur nečči ara, ad xedmeɣ-d lgrata, la salade yerkulli. Ssaɛa d 11:30. Ad d-isawal le monsieur. Nekk yuɣ lḥal, lliɣ ttfilmiɣ. Ad d-isawal le monsieur, nniɣ-as: "Oui, lxir, ncallah." Nniɣ-as: "Tura mi d lawan n lfaḍur, arǧu mazal ur yewwi ara." Nniɣ-as: "Akka nnefṣ n ssaɛa kan ad yeww." Nniɣ-as: "Lxir, ncallah." Ar iqqar: "Ala." Ar iqqar: "A weddi, yusa-d lkuza-inu." Ar iqqar: "Tura yella lfaḍur, amek ara nexdem?" Nniɣ-as: "Nnaɣ a Rebbi ameɛzuz, ma lhant tigini." Nniɣ-as: "Dɣa ur tsetḥaḍ, ur tenneḥcameḍ?" Nniɣ-as: "Ɛni, isem-is," nniɣ-as, "yella wasgi teqqim Ǧamila ur d-tesseww ara lqut?" Nniɣ-as: "Sali-ten-id ɛzizen ɣlayen." Bien sûr, ça m'a fait plaisir imi d-usan ɣur-neɣ. Ma ttwalin-d tavidyut-agi-inu, ad sen-iniɣ, wellah lɛaḍim, ferḥeɣ yis-wen aṭas, aṭas. I wen-ig Rebbi azal akken i ɣ-tgam azal, truḥem-d ɣur-neɣ. Dagini, voilà. Après, nečča-tt, atan sebbeɣ-tt-id, dagi d taberkukst, bien sûr, twalam-tt-id, taberkukst-nni sardeɣ-tt. Rriɣ-tt ar daxel n la sauce-nni, ɛawdeɣ ɣelqeɣ la cocotte-nni-inu, ɣelqeɣ la cocotte-nni-inu, tewwa-d akkenni, walit-tt amek i d-teffeɣ, ma nniɣ-awen-d d ttewḥid, d ttewḥid. Après, acu xedmeɣ? Smareɣ-tt-id ar lbaqit-agi-ni, wwiɣ-asen-tt-id akken s aṣalu, nniɣ-asen: "Teẓram, giɣ-as zzit uzemmur sufella." Nniɣ-as: "I tura, ma ur ɣ-tɣunfam ara," nniɣ-as, "di leɛnaya-twen, yiwet ad tt-neččet kan di lǧefna-agi." Teẓram, nsetti-tt. Wellah lɛaḍim, almi k-qqaren ussan icebḥen akk di ddunit, mi ara temlal tasa d way turew. Ça m'a fait vraiment plaisir imi d-tusam ɣur-neɣ, yeɛni mačči d lmakla, lmakla-agi sufella i terna, umeɛna akka. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i. Ssarameɣ teɛǧeb-awen la vidéo-agi-inu. Ǧǧet-iyi-d j'aime, ǧǧet-iyi-d commentaire, ma ulac aɣilif, aḥuddu aḥunnu fell-awen.